Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Цӕгат Иры дӕр хъуыстгонд у Джиоты Руфины ном. Цхинвалы та стӕм адӕймӕгтӕ разындзысты, Руфины лӕгӕй-лӕгмӕ чи нӕ зоны, науӕд та йын йӕ хорзы кой чи нӕ фехъуыста, ахӕмтӕ. Уый канд хорз адӕймаг ӕмӕ йӕ раттӕг адӕмы патриот нӕу, фӕлӕ ма у тынг хорз спортивон къухдариуӕггӕнӕг дӕр. Спорты къабазы уый Ирыстонӕн афтӕ бирӕ сарӕзта, ӕмӕ йӕ бакӕнгӕ куыстӕн саргъгӕнӕн дӕр нӕй. Хуссар Ирыстонӕн иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджытӕ куы уыдысты, уӕддӕр Руфин ӕмӕ йӕ фарсмӕ ӕрбалӕуджыты фӕрцы спорты размӕ цыд нӕ банымӕги. Йӕ уарзон Ирыстонӕн Джиоты Руфины лӕггӕдты тыххӕй алцӕуыл ӕмӕ бӕстонӕй куы дзурӕм, уӕд нын цалдӕр алӕвӕрд дӕр не сфаг уыдысты. Адӕймаджы цард у хохы цъупмӕ хизыны хуызӕн. Бирӕ азты дӕргъы мах фӕхизӕм уӕлӕмӕ ӕмӕ царды цавӕрдӕр бӕрзӕндтӕм куы схӕццӕ вӕййӕм, уӕд ӕрлӕууӕм ӕмӕ акӕсӕм фӕстӕмӕ, цӕмӕй саргъ кӕнӕм нӕ рацӕугӕ фӕндагӕн. Ӕмӕ фенӕм, бирӕ цыдӕр хъуыддӕгтӕ гӕнӕн уыдис ӕмӕ сарӕзтаиккам ӕндӕргъуызон. Бафӕнды нӕ цыдӕртӕ фӕивын. Нӕ бон свӕййы адӕмы ӕмгардзинад ӕмӕ гадзрахатдзинадӕн саргъ кӕнын. Фӕлӕ мах цыфӕнды ма хъуыды кӕнӕм нӕхи тыххӕй, уӕддӕр сӕйраг у, дӕ цард ӕмӕ дын дӕ архайдӕн адӕм куыд саргъ кӕной, уый. Ирон ӕмбисонд куыд дзуры, афтӕ: Хуыцау ӕмӕ дӕ адӕмы хорзӕх уӕд. Руфин относится к тем людям, которых воспитала Осетия, которые являются настоящими ее сыновьями, настоящим патриотом. И вот та работа, которая нас связала на основе развития спорта, подготовки молодежи в Южной Осетии, в Северной Осетии, это действительно показало, что то дело, за которое берется Руфин, оно всегда идет от души, оно всегда идет с интересом. И вот те успехи, которые есть в спорте и будут еще в спорте в двух наших республиках, я с уверенностью могу сказать, это большая заслуга Руфина. Сӕрыстыр дӕн Руфины хуызӕн ӕмгар ме ввахс адӕмы кӕй ис, уый. Руфины тыххӕй бирӕ журинаг ис, уымӕн мӕ уый у тынг ӕмгаруарзаг, Ирыстоны чи уарзы, тынг чи уарзы. Мӕнӕ уын ахӕм сӕвиттон зӕгъон, спорты канал мӕн нӕ кусы, мӕ цалдӕр боны размӕ мӕнӕ дунеон чемпионат уыдис уӕгъдибар хъӕбысӕйхӕстӕй. Мӕ Руфимӕ телефон ӕрзырдтон, уымӕн мӕ йӕ зӕгъын информаци чи райстон, мӕ йӕ ныхасыл куыддӕриддӕр телефон систа, афтӕ фӕхатыдтӕн, нӕ лӕппутӕ хорз кӕй нӕ рахӕссыдысты. Мӕ мын афтӕ журы, зӕгъын, куыд сты, зӕгъын, дысон цӕвдыстой мӕ, зӕгъын, куыд рахӕссыдысты нӕ лӕппутӕ, мӕ Хъазбег нӕ хъӕны хсӕв дам нӕ бафынӕй дӕн. Мӕ мӕ сюры чидӕр уыдис, мӕ уымӕн разырдтон. Нӕ лӕппутӕ, дам, стыр хъыгагӕн ас куыд ӕмбӕлд, афтӕ нӕ расгуыхтысты. Йӕ кӕмӕндӕр журын йӕхи стыр лӕг чи хонын байдайы ӕмӕ Ирыстоныл чи кувын байдайы ӕмӕ чи. Мӕ мын афтӕ журы, сӕуылты, дам, нӕ мӕт кӕнын байдайынц, сӕуылты, дам, нӕ мӕт кӕнын байдайынц. Кӕсут, йӕ зӕрдӕмӕ куыд айста. Иуыл иу ныхас. Стӕй хирын ӕмгар уарзондзинад тыххӕй дӕр зӕгъон, Шылдӕр дзы размӕ мын уыдис холлагмӕ хъӕуын байдайыс хӕхбӕсты сӕрӕн, кӕй зӕгъын хъӕуы Руфины шурофтӕ сӕдӕр ныхас кодта, мӕм ныфтӕ журы. Сӕ журы солӕ Ирыцъой мӕнӕн угӕрдӕнтӕ ис мӕ уыдоны ркӕрт. Мӕн сӕ зыдтон, мӕ лӕппутӕ кодтон машинӕстӕ. Мӕ фӕстӕ бахӕццӕ ис мёстӕу рысти, ёстӕу. Мӕнӕ хъӕбул фӕкарста, Руфинмӕ кӕсын, хос кӕргӕ, уый у йӕхӕдӕг аивад. Тынг хорз кӕрды. Нӕ хъӕбул фӕкарста, ме стӕй фӕстӕ бастон. Ёстӕу рыстис мӕ мӕнӕ не схъӕр кодта. Мӕ дыууӕ боны стӕй фӕстӕ уӕлӕмӕ дӕр нӕ сыстадис. Уыд йӕ уый та йе мгар уарзондзинад. Херын уазӕг сасисы Руфины ӕвӕццӕгӕн диссаг хъуыддаг у. Афтӕ мӕнӕ ай Магкоты хъӕу, фыццаг хъӕу. Та фаллаг форсан битетакау хоготакау. Ма тенготчен шордеста ма гечал бунтон бовзарсту спорт дарон боварсту. Спорт тынг бирӕ уарзтон. Тренерджинад борса ма мӕхӕдӕг архайдтон спортыл, мӕ раксон тынг раджы сыстадтӕн, малӕй мӕ фыды кӕсты скодтон, мӕ ардӕм слӕгтӕн. Мӕ джимӕхстӕн сарызтон ӕлӕ перекладину. Турникалай хай бирӕ на хон класс ту налай хонес. Бирӕ на хон класс ту ма джима най балас куд, ма ши балас жия калди. Дуга балас ди най. Дуга балас малай хонес турник. Ма хан нахи качат кодтон ваи гон. Ма мнала таварда десте штанготама Бруссиата. Ма раксум тынг раджы ралыгътӕн ами ачархайдтон спорт эсти хажамачтан дахини сота эсти ам курсы машеттан хос кардем машеттан кадам дарашет. Афтӕ спорт чеселе борсту ватиган гурче борсту мана. Махадаг мана матакка шастрос лаунч лак фаллагадар накутта. Башу перекладина лисес ма лисес эсти Брусиатам рохыз эсти штангота президентан дария сор гадайса сорсту. Ма юсебартун хофта ма ю махил архайдтун. Тоныши да фестивал يول در دست спортивный фестивал. Лижатал бередесте на хас дар женавди балдарсен навди рогат дика ахам ჯიოთასიროჟ ерენ ვარესევაენ ბოიდა როსტოვოვაენ ბოიდა მა ჩემპიონ გრუზიუდი კროსაი და ლიჟათაი და თან ჩახჩემაჯე ხორს ფესტივალ ჩოყომალ კუტა ხანამაი შალდარ მეტერ მანა ნახაჟარ وفسنا شورد ما خيشان ناودست خيشان ناودست شولدرس ناودست تيجي جالو بيد شوردي إنا جو شوردي بروس ناودست ومن دو وفس مرا شوردست بوردم ما گابریل يلك شوردي جالو بيد ومن در دوالا بودي فاجي نيخسان ورس نيكوني شودي نادر يلك اخسان نادر گابری ای مشاردست من نمیدونم من آشه ام نبنات کمینه راز در خوی مشاردست دارد گاپرخست يولدر Mas ჯალაბედ ბნატად მე ილიკ უმბაზადი გეგა გეგა შოუბაზადი ბურდენ მა გაბილ ამბაზადესტე სტე ხოთაიულდარი მე მოფტოჩი შორდესტ ოფტოჩი შორდესტ ნემა ჯე სუსკე ბოიზატტოკ სახოტუ მე თო გორსუი ბოიზატტოკ მა გორსუ ბიოს დუტუ სმართამა იულდარ ბიტითა იულდარ იუსტამ ფლა ჰობუნდარუთ ეს ქფილენ ბოიდან წუინოგუად ბიტითა ხოგოთაიუ კამაიუ ოფთასა ისენშმა ხაჯორის ყომოლესტა ჰოფთა მე მანაშ ხაჯარ ბოსტა მე გობილმა ბუდუმ ხსან ომ ნადარ ილიკ ხსან ნადარ გეგო ხსან ვაშჭი ნიშუ იმაშა და მე და ვახადაგ ბოშას მე ფენჯის თუ ვაშჭი ნიში ოფთა უიმიო ხაჯარუმენ ისკა ქფანდემ ბოიდა ილიკ ბოიზატა გემან ჰორდამერ შოწუმა დომ ვარსნიში ბოში იმა ქფანდ ოფთა მოხრდგიდან როფთა ენჯი შარენო დეჟ ლაკოთ კანე ტკაბულთი მაროთ ხოჯ ყოვერ მიტია შორდს თუ სეგზაინ ადამოდესტე ლაკოთ განაგოდესტე მავდուն კამეს თუ ნარასტა ჯოშ შორდაფას ნახამ ჯახ ყაბულთა ბოზოდის აფთა შარამ თენგორჩენაი თენგ მანა ი ბირუნთა კოდესტა ჰაფთა ჩიფანდერ ბოშად სოსკოი ბოზატა გაკაფ ფანდერ ბოშად იახაჟორუ მანა კოთ ფანდერ აფთა კან მანა იტო წუნთომენ მანა ნიმიოგუ ფანდე ხოგოთა ფანდე ბიტიეთა ფანდე დოტო თყავკოგათ ფანდე მანა მაზარ მაზარდა ხამფალგომ და აფთა ერწუდა რა აფთა თენგორჩე მანასტ ბოტიკ მუმა იმას ყომლესტა ლაუშე ედნაქოს კასოი ლა ხოხმა ფუსი ხստომ ჰაუ მაი ყაბასტავ დინა მაი როდგოი ეტკუტომ ხստომ ფუსნომ ფიობირა ფაშეტთან მიმგარტინვა და მომდა ხამ ჯაბახსოდათ და ისე დიში ჯიზონ დიში ჯიზონ ნაზოზ დიში ხარნან ბაზე თინგ ჯაბახუ დოჯი ოხსანანა ხუსტარ ხურენჩ ოხამ სღზარინ ბნატ დაჯისტი უმდალამა ქოკასე ოდესტი უშირა მოშავჯისტი ჯოლობით ეკუმშა უმდალამა თედილი ჯოლობით სინოგურ ხოხით ჰაუშე კუმი უდერდალამა ონტო შოდოს მაფუდეს მალაპუთა მან ამ დაუდუნე ამ ჩოლი ჟაჭ ყამოშტესტე მაგასენ ხაჟარტი დავჟი ყეგოგან ნიკოლდესტე ჟერაგი ფალა შორტ როზაის ნა ნაკუბოფან დოლევაჭედენ ქუდო დიოფთა წუსკო წუსკო რასტა მაგ იაბნოდր კასტა უმა წუნ დისოჯებნო თოი თომანა. Кӕм схъомыл дӕн. Рӕсугъд бынат у, буртӕ дӕр хъодыстӕм. Ерынчы мӕнӕн жобырты дӕр уыси кӕцы уыд, хом бӕгъӕввадӕй. Хом ролж болиш код. Мӕ хе куыдта тӕу къасахе, хофтӕ уыди мӕджы хызнана иууылдӕр. Цъоны хъӕбултӕ, цъоны фӕсивӕд. Вот бӕгъӕввад ролж болиш кодта мӕ хоситты схуыны. Мӕ са бок бӕгъӕввада кӕм ролж болиш кӕна уый дӕр дышис. Мӕ са абон дӕр мысын, мысын, та мӕнӕ мӕ фыдӕлты хӕзар, соскъой хӕзар. Хам фашардасты фсымӕртӕ, нӕдӕр сымӕрс ничи уыди, нӕдӕр абон дӕр нывӕрст ничи соскъой бойзадтаг. Ӕниуыл дӕр имӕстӕм, кӕрӕдзи уарзӕм, ныпырхытӕ стӕм сӕ алы рӕтты, чи Джаджыхъӕу сӕры, чи Москва сӕры, чи кӕмдӕр сӕрмӕ, чи кӕм сӕры. Фӕлӕ нӕй имӕ куы вӕйын байдӕм, ӕд имӕ ӕртымбыл вӕйын байдӕм, иуылдӕр имӕстӕм мӕнӕ хъармӕй. Айдагъ соскъой байстам, фӕлӕ Гарсотимӕ дӕр афтӕ, Боботимӕ дӕр афтӕ, Пикетимӕ дӕр, Дуттутимӕ дӕр, мӕнӕ Биастимӕ иууылдӕр стӕм мӕнӕ иу ӕрмӕджыхъхъы абон дӕр. Фӕлӕ хъыгагӕн цъусимӕ нал сты, фӕлӕ хъортымбылӕм дӕргӕнджынӕй. Коли куыдтӕ коли? Абон куыдта, фӕджахста, бафӕджахста, багаджион куыдта стут куыдта. Куыд стут коли, хабӕрттӕ? Габасты фенӕм, стӕг окасӕм. Ничего, фараг стода. На шална, кусам, коли, хау яу кусам, махта шанай. Туска, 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 туска. Туска, туска, туска. Тана фейс. Кажется, софта. Я шарам таби. Фытчохтух ма каутери на моля. Фытчохур мо. Мо фытчохтух но. Ма мох вароздарустам, даллакте. Ma co oftam, la. So, Радио бойтам бойдан чопеле. Радио Ом бойдан жиуне, не там На хоз кардам, рафтам. Дастан омун. Хозуснам. Ер уже хоз кардаш дали. Дари хоз кард. Хоз кардаш ман. Мо хро дастам, мо хоз нафам. Охам дистаҷи бастам. Фарна бинат. Рафагун, рафагун, рафагун. Хоз кардак, хоз кардак. كنت Кудыстут, من آبا کوم زد در را گفتم شار را گفتم شاه در وجهتو زد در وجهتو خوش که نکوت با جبه خیو او منی زود نماز تو کرجیل تا رسوده شد مدام آفتا کی نمبر با یا دو شرم و میراد مسا شرم و میراد با جبه خود Шылаппор стовта. Олевади, шевади, сивил дарар хайта, лапута тембел котто. Менамдис командата на, менам койса дар седесте. Кашайфан да виос кав, менам никуда не чирон бел то. Ай барса шатта котто руфин, не, ырмаст, ырмаст футбол не на. Ырмаст Русло, хузма хуз. Ырмаст футбол не на, қабысай хашинай. Ол шамайдар. Штангота сывартовала клубе. Ma штанга ройдето изолимоцо кане не. Олше қотток дарорсто. Олше қотток дарорсто, масорсто зардая. Педер хосни кашали шодис. Кашали шодис баголага я я шофда ба кутто хаумай. Yerim der efendi orxoyn şama yaqa bastı şidar tavu. Хайбар шата худията. Май ватар хаяхты қа камюн футбол тар болхато, камю сеткота, волейбол қозанта. Май на олката фастивата една удеста. Хоси корсту хос фастиват. Молодуйта. Май са хоскус на вохту офта и фунсотел. Май ордан бос позма футбол тар, волейбол тар. Мана са қомкаш са матама фета удуни ма халкутуру фима. Донан фесавтой. На хос корто фасти бозоди. Май не баш тренировку то, тренировку гото. Шидартар роши жабаха спортма, қабыстай хашна, волейбол тай, штанга, юлдар уфиди фаш росте. Уфиси са сорт юлдар. Педерте юлдар сен омитоше ва е Тынг бирӕ сывӕллӕттӕ ссыди ам, нӕ районы сыдӕиддӕр сывӕллӕттӕ иу дӕр ссыдысты ардӕм. Мӕнӕ Бурдымовица сывӕрдта уым дӕр мадтаджы уыдис, турникты уыдис, брусьятӕ уыдис. Мӕ лӕппутӕ иу дӕр мӕнӕ хӕсты фӕстӕ спортшкола тедта Никол куыста. Иу дӕр мӕнӕ Шанхайы лӕппутӕ ссыдысты, мӕнӕ нӕхи Осесехы састӕйддӕр корпусы, ас корпусы лӕппутӕ иу дӕр. Нӕхуӕдтӕг дӕр омдзыстӕм ӕви нӕхи цы бӕстӕ кодтам, мах дӕр. Тут адӕймаг афтӕ хуыздӕр адӕймаг ницы ӕгъдауӕй дӕр, хъуыддагӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр. Лӕнгӕ тынг серьезный Шаургатья редко вӕййы ахӕм. Куыд руководитель у тынг хорз. Уӕдӕ скъолайы директорӕй куыста, уӕддӕр йӕ цӕст дардта тренертӕм, ӕххуыс сын кодта алцӕмӕй, инвентарӕй. Ардӕм дӕр-иу ӕрцыди, куы цы агуырдта, куы цы. Ӕз хуыздӕр руководитель нӕма федтон. Куыд ӕмбал, афтӕ дӕр хуыздӕрӕн скӕнӕн нӕй. Хистӕртимӕ хистӕр у, кӕстӕртимӕ кӕстӕр. В общем, тынг уӕздан лӕг у, алцӕмӕй дӕр ӕххӕст у. Руфин иуылдӕр зонынц, куыд мӕнӕ спортыл йӕ зӕрдӕ йӕ тых чи дӕтты, ахӕм адӕймагӕй. Лично ӕз мӕхӕдӕг зонын, фӕлӕ цас азӕй фылдӕр. Лӕг йӕхӕдӕг уыцы хъуыддагыл куы ныххӕцыд спортыл, уӕд арӕхсӕд немӕ ерыстӕм дӕр, сбортӕм дӕр ӕмӕ йӕ лӕг ус адӕймаг райста йӕхимӕ, куыд мӕнӕ уыцы зын рӕстӕджыты Чъребой фӕсивӕдыл зӕрдӕ чи рыстис, йӕ зӕрдӕ кӕмӕн тыхстис ирон фӕсивӕдыл, ирон хъӕбултыл, ахӕм адӕймагӕй. Иу цалдӕр чемпионат Российы немӕ ацыдис ӕмӕ уый фӕрцы лӕг бирӕ ног цыдӕртӕ базыдта, кӕм куыд хъӕуы лӕг йӕхи куыд хъуамӕ дара, ахӕм культурӕйы байдау, культурон ӕгъдауӕй ӕмӕ спорты мидӕг куыд хъуамӕ дара лӕг йӕхи, ахӕм сӕрды, сӕрды уроктӕ нын бирӕ фенын кодта йӕхӕдӕг афтӕ. Ис ахӕм адӕм, кӕй тыххӕй журыс мӕ фӕллагӕ дӕр нӕ кӕнынц на самом деле. Адӕймаг райгуыры мӕ фӕсӕры мӕ иуӕй хатт йӕ фӕстӕ ницы ныууадзы. Нӕ? Ас адӕймаг рӕсугъд у не только внешне, нӕ, фӕлӕ мидӕгырдыгӕй йемӕ чи сталкиваться фӕкӕны. Именно уарзондзинад Сӕумӕ сӕуы уыцы адӕймагы ӕз тынг уважать кӕнын уый тыххӕй ӕмӕ ныхас цы-фӕнды ныхас дӕр загъта, уымӕн у отвечатыл кӕны алы хатт дӕр. Цы-фӕнды обстановкӕ дӕр куы вӕййы, уӕддӕр. Ӕмӕ йӕ бон куы нӕ вӕййы, уӕд та раззӕгъы прямо. Хӕуи мӕ бон нӕу, мӕ ӕмбарын дӕр ӕй нӕ кӕнын хъӕуы никӕмӕн. Руфинимӕ бирӕ бирӕ фӕкуыстон иумӕ. Мӕ ныртӕккӕ ма дӕр условиятӕ хуыздӕр сты, фӕлӕ мах цы условияты уыдыстӕм Руфинимӕ. Срогъы рухсмӕ, срогъы рухсмӕ иу кодтам сӕттӕ тревкӕйы кодтам. Иу тревкӕ дӕр никуы нӕ рауагътам, афтӕ зӕгъӕм. Зӕгъӕм ӕй Къолмеурнезолӕй йӕ зӕгъджыстӕм, уырдыги ма йӕ зӕгъджыстӕм мӕнӕ 90 школа шурхӕм горожы. Мӕ хстытӕ ссыди афтӕмӕй, уӕддӕр нӕ уагътам нӕ куыст. Мӕ ӕз тынг райгонддӕр Руфинӕй мӕ йын стыр бузныг зӕгъын. Мӕнӕн иуыл сӕйрагдӕр у, мӕ вазыгджындӕр у лӕгӕн йӕ лӕгдзинадмӕ, йӕ хорздзинад. Ӕз Джиоты Руфины зонын гыццылӕй рынмӕ. Мӕ усы адӕймагӕй ӕз зонын ӕрмӕстдӕр ӕгъдаудзинад, хорздзинад, ӕмбаргӕдзинад мӕ мӕн гыццылӕй дӕр бирӕ амыдта. Фыццагдӕр адӕмимӕ куыд хъӕуы дӕхи дарын. Мӕ куыд усагӕй дӕр сӕ спорт дыууӕ бонӕй, афтӕ фӕдзурын байдайынц дыууӕ бонӕй у, фӕлӕ сӕрд та бирӕ азтӕм цӕуы. Мӕджы дӕхи адӕймагӕй куыд сывӕрай, дӕ хъуыддагӕй, дӕ лӕгдзинадӕй, афтӕ джен дӕ сӕрд дӕр. Мӕнӕн бирӕ хорздзинӕдтӕ фӕзӕрдта, бирӕ хъуыддӕгтӕ нын фӕамыдта, шы спорты мидӕг, шы сӕрды мидӕг дӕр. Стӕй лӕг. Йӕ хорздзинадӕй мӕ, йӕ лӕгдзинадӕй афтӕ тынг уарзы мӕ сагӕй дӕр уый тыххӕй нӕ дзурынмӕ мӕ уынгӕ кӕнджын кӕнӕ та йӕхӕдӕг дӕр ӕй зоны мӕ. А что я могу про хорошего человека говорить? Руфим Бурдимович очень хороший, как человек, очень хороший человек. А как профессионал еще великий, потому что этот человек душой болеет за спорт. И очень много, он очень большой вклад внес именно в Южной Осетии, чтобы развивалась вольная борьба. И помимо вольной борьбы, он болеет и другие виды спорта. Мы часто встречаемся с Руфином Бурдимовичем. И постоянно он жизнь не обсуждает. Он обсуждает постоянно спорт. Как продвинуть молодежь, как помогать детям, как лучше будет, чтобы дети Южной Осетии боролись, заборолись лучше. Всегда он спрашивает. Он может даже маленького ребенка спросить и совет попросить, чтобы как лучше это там сделать. Наше знакомство произошло задолго, скажем так, раньше, до того, как его назначили. Это, на мой взгляд, очень важное направление, наверное, в любом субъекте, в любом независимом государстве. Это молодежная политика, это развитие физической культуры и спорта. И, в принципе, когда он работал тренером, и когда я еще занимался и пытался добиться в спорте каких-то высот, мы тогда уже друг друга знали, и я знал, что человек на самом деле одержим идеей воспитать достойное поколение в Южной Осетии, достойное поколение спортсменов, в частности борцов. И вот, наверное, этот патриотизм всегда в нем как бы был определяющим качеством, он всегда его характеризовал. Ну, естественно, с его человеческими качествами, очень внимательный, очень такой добрый и очень заботливый человек в отношении всех тех, кто его окружает, в отношении своих младших, в отношении тех, кому он передавал и передает опыт на борцовском ковре. Если говорить конкретно о том времени, когда мы представляли наши республики в качестве руководителей молодежи и спорта, то хочу сказать, что, наверное, это была, наверное, самая яркая, во всяком случае, на сегодняшний день страница наших взаимоотношений в части молодежных обменов, в части совместных мероприятий, касаемых и молодежной политики, касаемых и развития спорта. И всегда мы находили время, и всегда мы приезжали в Южную Осетию, участвовали во всех мероприятиях, проводимых Министерством молодежи и спорта Южной Осетии, возглавляемые Руфимом Бурдимовичем. И, наверное, это такие эффектные, эффективные совместные мероприятия, которые остались в памяти каждого из нас и, наверное, всех тех, кто принимал непосредственное участие в этих мероприятиях. Если вспомнить даже то соглашение, которое было подписано между нашими ведомствами, то все те позиции, все пункты этого соглашения, они, как правило, подвергались какому-то мониторингу по истечению года. И надо сказать, что мы процентов на 90, на 100 всегда эти пункты выдерживали, выполняли и делали все возможное, чтобы та самая интеграция, о которой очень много говорится, и в Южной Осетии, и в Северной Осетии, она не на словах, а на деле имела место быть в нашей работе, в нашей жизни, в наших делах. И вот здесь, конечно же, мне хотелось бы охарактеризовать его как очень исполнительного, как очень ответственного человека, который, взявшись за какое-то дело, доводил всегда его до конца. Но нельзя здесь не сказать, конечно же, о его человеческих качествах, потому что они определяющие. И когда были трудные времена в Южной Осетии, естественно, мы считали необходимым, важным, обязательным находиться с нашими братьями. Мы старались по возможности поддерживать, по возможности быть рядом с нашими соотечественниками. Мы были в Южной Осетии, и всегда Руфим находил время, возможность быть рядом с нами. Хотя, скажем так, в кавычках, и на день старше меня, он был для меня как брат, как друг, старший. И я за это ему благодарен, потому что всегда прислушивался и прислушиваясь к его советам, к его мудрому слову, потому что знаю, что человек все, что делал по сей день и делает, он пропускает через себя, пропускает через свое сердце. А жизнь подтверждает и показывает, что такие люди, они всегда близки к истине. Хотелось бы поздравить этого прекрасного человека, человека с большой буквы, с огромной душой, добротой человеческой, с этим юбилеем, поздравить его с очередной какой-то вехой, этапом в его жизни. Пожелать ему, конечно же, здоровья, пожелать ему, конечно же, терпения, пожелать ему счастья, благополучия семье, успеха, радости его детям, уже внукам, которые, к славу Богу, ему подарили его младшие, чтобы он видел их счастье, видел их восторг и успех. И пускай это счастье и восторг продлевает его достойную жизнь, достойную как горца, как осетина, как патриота. И мне бы хотелось, чтобы этот человек был оценен, мне бы хотелось, чтобы этот человек был всегда в авангарде, как и был по сей день и в Южной Осетии, и в Северной Осетии. И я хотел бы, чтобы этот человек всегда радовался жизнью, жизнью, которую подарил Всевышний каждому из нас. Арфӕ йын кӕнын зӕрдиагӕй. Мӕнӕ йӕ зӕрдӕ куыд стыр у, куыд тырны размӕ, афтӕ йӕ сӕрдтӕ рӕсугъд куыд уа, уысон хсарӕдтӕд. Бирӕ адӕмӕн журналистты хорз фӕндтӕ, хорз хъуыдтӕ, фӕлӕ йӕхи зӕрдӕйы сси хорзӕй. Уый нӕддӕр ницы зӕгъдзӕн, мӕ цы хӕстӕ тиллӕр йӕ зӕрдӕйы фӕндтӕ, йӕ зӕрдӕйы хъуыдытӕ. Руфин, фидар нын у. Стыр бузныг дын, Руфим, дӕхӕдӕг ӕй зоныс, дӕ хъуыддӕгтӕ. Стыр бузныг дын мӕнӕн бирӕ азтӕ Цин кӕн дӕ куыстӕй дӕр. Нӕ лӕгӕн куы бакӕсат дӕр молодой лӕппуйы хуызӕн у мӕ алы хатт дӕр энергия мимӕ дын стыр бузныг ӕ хъуыддӕгты тыххӕй. Я пользуюсь случаем, конечно, и поздравляю от души этого человека, Руфина Бурдимовича. Дай Бог ему здоровья, чтобы он нас радовал здоровьем, счастья ему и долголетия. Дзӕбӕх мын у, лӕг дын стыр бузныг журы, дӕ лӕгдзинады тыххӕй, дӕ ӕгъдауы тыххӕй. Дӕумӕ гӕсгӕ бирӕ фӕсивӕд размӕ рацыди, дӕ фарсы бирӕ фӕсивӕд хорз хъуыддаг рлӕууыди. Мӕ сын уый ды куы нӕ бамбарын кодтаис, мӕ сын уый ды куы нӕ фенын кодтаис, уӕд ӕй уыдон дӕр можно бамбӕрстаиккой. Арфӕ дын кӕнын, сӕрдысы хуыздӕри, уый де ввахс адӕмимӕ сӕрынӕй бафсӕд. Рӕсугъд сӕрдӕй, уарзондзинадӕй адӕмӕн дӕхӕдӕг сонын кӕныс, ахӕм сӕрдӕй де ввахс адӕмимӕ дӕ бинонтимӕ дзӕбӕхӕй сӕр кӕдфӕнды дӕр. Мӕ мах дӕр дӕ фарсмӕ стӕм. Желаю моему другу Руфину здоровья, крепкого счастья. Обнимаю. Еще много мы должны сделать, и есть у нас для этого желание. От души в этот торжественный день буду рядом с тобой. Wajef kuiskut nurdebun ma jef tawiuma Rufi mechajur ma kukhadi winjersikor khasum huma تختارت كان وما روفي مول كان آخر بتكتا أوش سكاي بستيه فچبر در كان.